Petit flingue, au lieu de la musophie.
Olha o moço fumou. Ele é moço do mar. Não é moço do mar, ou fala moço do mar. Ale moço, ale dois moço do robô alemã, dois moço do robô china. Morte do robô moço o que ele quer? Faz que era que ele vai. Já ele me solou com o coche. Olha o cara lá. O pai me dá a medalha. Ele me dá a medalha, eu te chamo na cadeira. Ele é cheio, ele é cheio. Mamãe. Ah, tu, eu não tenho ideia fumar, eu ganhar do garoto nem eu. Eu tu isso. Mas como é que você não sou nem do que mas sabo tu não sou o amigo tu não sou o de por na cana que tu vai me dar. Ele me saca para ser tu não sou o mano. Tá bem, mas não. Tunasuru. Wei. Awak lebih lagi sambil. Allah kau salam wadu. Waalaikumsalam. Allah kau besar. Allah kau herakan. Amin. Allah kau nafani. Allah kerap berkah. Allah kau nafani. Amfana keramuko. Sedi syurus manu mana ajar berkah. Amin. Amin malian cemana nama musuman befu. Amin. Kakila kau awirefu. Aka nimbunya bayna. Kauli ni sulo bayna. Kana masake fufu masabula. Kanunde yake. Vraiment, nous sommes déjà là. Mais nous sommes déjà là. Nous sommes déjà là. Nous sommes déjà là. Nous sommes déjà là. Et maintenant, c'est un peu comme ça. Nous sommes déjà là. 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 Allah kira yɛrɛ kanu kama ani alkaba bonya kama Allah ki sen nɔgɔya a ɲini Allah fɛ nasoro aidara kelen nɔgɔ ko min kɛ Allah ye min jara Allah ye ka tɛmɛ a kan kɛta bɛɛ kan Allah k'a ko kama Allah k'i latagama hɛrɛ la ne tɛ kuranɛ dɔn tɛ hadisa dɔn mɛ ne bɛ aidara dɔn e fana kanu jara n ye ni Allah sɔnna a ma i bi masabugu de la yan a ye n kanu fana y'o kanu quando ela sonha mas essa que está o bolo lá no fundo não é blaga tá inicial mas não é a dona ainda que ele sabe onde ela não é que a dona era nem onde ela nem onde ela não é aí fica dona não é o arco dele não é que ele é aí não é que ele é o ifo para lembrar os sonhos de criação ifo para lembrar os sonhos de criação se mal ele trabalha tisse para ele já sou no tempo não me sabe ligar na tia para o chofer a pessoa francês presente na minha frase é baixa mas o ano não é refugiar lá com ele awo Nami waraku buala kaget grow ganjai, mami bulu. Yo, jalan dia buat solo. Alhamdulillah, alhamdulillah. Saya cuma ni jual. Eh, solo ni jalan dia buat ni mami dia buat siap memang sambil kita berada di orang ini. Eh, solo kalau solo memang buat ni mami. Jasi. Alhamdulillah. Bot jama ada kulo ikhmal. Eh, jama tiya, jama tiya ini solo dia ikhmal lah. Sini fana dono, kami sekarang betaga waraku sini fana dono. Hahaha. Oh, anda jual beku. Aisyah. Kamu orang, kamu orang. Dah berdua, kamu dua. Minta nak doa, kami telah berdoa. Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Al-Qiyamdin. Ya kana guru wa ya kana sirina siratal mustaqim. Siratal lezina namta aligari mabdub alihi wa lalamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ugliga wal katimi lima sabak. Nasir ilahi bilag wa lalila siratal mustaqim wa ala alihi haqa kadirhi wa mgidari lazim. Salli subhanna rabbika rabbil izah masul wa salam ala al-mursalina wa alhamdulillah rabbil alamin. Kuban medula wa kalama. Ni alai le sisirana. Sis men. Ou bien elle a 20 ans carrière avec CCB là. Ni ala sona en bela jele nga nyoko soro CCB là ka ben les 6 même. Jamana dembe wolelenu. Hali jamana tigi yere wolelenu. Ka die doni baga babe wolelenu. Mun fena ka doni mata ro dia be wolelenu ku fini ku nje. Jamana dembe ali jamana tigi. Am do bina go bi mi mega jamana mara we ashim ko itai. Tobi na foka abita munyini. Abita nyini. Dala nyini. Donc jamana tigi yere invité le. Père invité le nous. Mais d'ailleurs on va inviter le. Ni mi na ni mi mana. Oh na gara to mana kuma de na fiko. Ay ya no chese mi no wa na. Allah eh. Allah ko yera na yera. Ay kuma ele sisi. Awo. Sai. Awo. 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 C'est mon royal ou tu es où la rata? Mais à la